Noj qab nyob zoo thiab tag nrho rau kuv tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog tsoom saib, tsoom nkauj tsoom muam, tsoom niam cov txiv nej txhua leej txhua tus. Kuj yog hais tias tau ntev ntev lawm uas kuv tsis tau los tso kuv zaj dab neeg no li lawm, los kuj yog hais tias hauj lwm ntau ntau kawg nkaus li thiab, es thiaj li tsis tau xyeej lub me sij hawm coj los tham dab neeg rau peb tau mloog li lawm, los thov nej ho zam txim thiab nawb mog. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias nej yuav tseem niaj hnub tos thiab nej tseem niaj hnub raws tos ntsoov seb zaj dab neeg yuav tawm nyob rau lub sij hawm twg. Yog li ntawd lub sij hawm thiab caij nyoog nyob rau hnub no kuv kuj npaj rov qab tau kuv zaj dab neeg no lawm, kuv yuav muab rov qab coj los tham rau peb tau mloog ua ke lom zem laus caij laus nyoog mus ib nyuag pliag tom ntej no. Suav txij li hnub uas Ntsuag Nplaim tau hais rau Cawb Leej hais tias, Cawb Leej, yog hais tias hnub twg uas Nraug Yaj Xeem rov qab los lawm, ces thov koj qhia rau nws hais tias koj yog tus uas coj nws los rau ntawm no xwb. Koj tsis txhob hais tias kuv yog tus uas coj nws los rau ntawm no. Thaum Ntsuag Nplaim hais tag li ntawd rau Cawb Leej, ces nws thiaj li tau rov qab mus rau puag saum qaum ntuj lawm. Ntsuag Nplaim lub cev tau ncaim ntawm Nraug Yaj los mus lawm, nws ua lub me neej nyob kho siab khuav. Lam los mus nyob rau puag saum qaum ntuj xwb, lub siab lub ntsws ces twb lwj puas roj puas tsu tag thiab ntsoog tag li lawm. Zaum me no es xyov yuav los ua li cas, yuav los ua lub neej nyob zoo li cas. Ua ciav txoj kev hlub nyob rau tiam no es yuav tsis muaj kev ywj pheej thiab yuav tsis muaj kev ncaj ncees rau yus txoj kev hlub kiag li. Tus neeg uas yus hlub tshaj plaws los zaum no yus yuav plam mus thiab. Thiab tsis tas li ntawd ib qho ntxiv los ua li cas luag lwm leej lwm tus lub siab yuav phem tag npaum li, es luag yuav tuaj txeeb yus mus ntawm tus neeg uas yus hlub thiab. Es zaum no yus yuav ua li cas ua neeg nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no. Suav txij li hnub uas Ntsuag Nplaim tau ncaim rov qab los mus nyob rau puag saum qaum ntuj lawm, ces nyob li ntawm txiv huab tais Nyav, nws yeej tseem niaj hnub tuaj mus nrog Ntsuag Nplaim tham, thiab nws yeej tseem niaj hnub tuaj mus nrog Ntsuag Nplaim nyob dua. Tiam sis Ntsuag Nplaim yeej tsis kam nrog txiv huab tais Nyav tham, thiab yeej tsis kam nrog txiv huab tais Nyav nyob li. Txiv huab tais Nyav tau tsa suab hais rau ntxhais huab tais Ntsuag Nplaim hais tias, Ntuj Ntsuag Nplaim, ua ciav koj nim yuav ntxub kuv tag npaum li na yom? Txawm hais tias koj yuav ntxub kuv tag npaum li ko los thaum kawg koj yuav tsum yog kuv tus xwb xwb mas thiaj li tag. Nyob li ntawm koj tus me txiv Nraug Yaj ntawd kuv tus ntawm no twb muab nws tua pov tseg lawm. Koj kav tsij ua ib siab es tu siab nrho, kav tsij qhib hlo koj lub siab los hlub thiab los yuav kuv xwb los mas. Ntsuag Nplaim thiaj li tsa hais rau txiv huab tais Nyav hais tias, Koj yog ib tug Nyav niam nkaus muaj teb muaj chaw, yog ib tug huab tais meej mom loj siab. Ua ciav koj cia li siv koj lub peev xwm tuaj mus quab yuam lwm tus neeg zoo li ntawm koj, thiab koj paub tau hais tias Nraug Yaj twb tau tuag mus lawm. Txiv huab tais Nyav thiaj li tau hais tias, Kuv tus ntawm no thiaj li cas thiaj tsis paub. Kuv thiaj tus nqis tes thiab tua Nraug Yaj kiag los ntawm kuv ob sab tes. Koj tsis txhob nco nco txog koj tus me txiv ntiaj teb ntawd lawm. Txij li hnub no mus xwb es kav tsij sau koj lub me neej los yuav kuv. Es nyob li ntawm koj txiv thiab kuv wb los ua vauv thiab ua yawm txiv, es peb lub neej tom ntej thiaj li yuav muaj kev sib hlub mus nawb mog. Tiam sis Ntsuag Nplaim tsuas teb hais rau txiv huab tais Nyav hais tias, Kuv twb hais rau koj lawm hais tias kuv twb muaj me nyuam muaj txiv lawm. Koj tsis txhob niaj hnub tuaj ua li no. Txawm hais tias koj yuav niaj hnub tuaj ua li no los kuv tsuas teb tib lo lus rau koj hais tias kuv yeej tsis kam mus yuav koj kiag li. Kuv yeej tsis kam mus ua koj tus niam yau li thiab. Es koj kav tsij sau hlo koj lub siab lub ntsws rov qab mus nrhiav dua lwm leej lwm tus. Hais txog ntawm kuv, ces koj tsis txhob tuaj ntxiv lawm. Hais txog ntawm peb lub vaj loog huab tais dav ntawm no, ces thov kom koj tsis txhob tuaj tsuj ib tawm ntxiv li lawm. Ntsuag Nplaim hais tag li no, nws thiaj li tau khiav thiab rov qab mus rau puag tom nws chav nyob lawm. Txiv huab tais Nyav mas chim kawg nkaus li, tsis pom qab yuav ua li cas, vim hais tias txoj kev zoo nkauj ntawm ib tug ntxhais huab tais ua rau txiv huab tais Nyav lub siab lub ntsws ces lwj puas tsu tag. Nws tsis nco qab txog nws lub neej nyob hauv vaj loog huab tais Nyav li lawm. Nws tsis nco qab txog hais tias nws twb muaj ntxhais, muaj poj niam, muaj me tub me nyuam, muaj tub mab tub txib tub qhe coob heev li. Thaum nws qaug hlub rau ntxhais huab tais Ntsuag Nplaim lawm, ces nws cia li yuav ua li cas ua ntuj ua teb kom nws thiaj li tau ntxhais huab tais lawm xwb. Lub sij hawm thiab lub caij nyoog nws twb dhau los mus lawm zuj zus, twb los tau li ib lub hlis ntau me ntsis tom qab no lawm. Thaum lub caij nyoog no ces nyob rau hauv ntiaj teb, Nraug Yaj lub me cev ntaj ntsug uas tau mus kho rau ntawm tus xib hwb los yog tus tim tswv ntawd. Tus tim tswv thiab Ceeb Leej nkawd yeej niaj hnub mus nrhiav tshuaj, nrhiav tshuaj ntsuab rau qab roob thiab kaum hav, coj los mus tsoo, coj los mus tsau rau hauv lub hub dej ntawd, txhawm rau qhov kom tej tshuaj ntawd rov qab los mus ntxuav Nraug Yaj ib ce, rub Nraug Yaj tej roj thiab nws tej ntshav, kom nqaij xab xeeb cev xab xaws, kom Nraug Yaj lub me cev nquag li plho thiab sawv li plaws. Nkawd yeej niaj hnub mus tshawb nrhiav tshuaj. Tus tim tswv no thiaj li tau txheev nws tej khawv koob, siv nws tej hwj huaj coj los cawm Nraug Yaj. Thaum lub caij lub nyoog dhau los tau ib lub hlis ntau me ntsis ntawm no, ces Nraug Yaj lub cev nqaij twb xab xeeb, ntshav twb xab xaws. Ua li cas muaj ib hnub xwb, Nraug Yaj txawm cia li tau xeem thiab tsim nto rov qab los mus lawm. Nyob rau lub sij hawm thiab caij nyoog nyob rau hnub ntawd, nyob li ntawm tus tim tswv, nws tseem tawm thiab zaum mus rau sab nraud, mus zaum naj xab mas thim, mus txheev nws tej khawv koob soj ntsuam mus rau sab ntsuj plig, txheev nws tus ntsuj plig tawm mus ncig ntuj thiab ncig teb, mus saib tej chaw kev noj kev haus, ncig ntuj ncig teb mus rau qab roob thiab kaum hav lawm. Thaum lub sij hawm ntawd ces tsuas yog tshuav Ceeb Leej uas zaum ib sab ntawd tseem saib ntsoov nws tus me tij laug Nraug Yaj. Ceeb Leej tseem zaum tsaug tsaug zog thiab ncaws nruj nris rau ntawm ib sab. Ua ciav Ceeb Leej txawm hnov zoo nkaus li ib daim nrov nrov hauv lub me hub dej tuaj nrov npli nploov npli nploov no. Thaum ntawd ces twb yog hais tias Nraug Yaj lub me cev, nws twb xeem thiab tsim rov qab los lawm. Ceeb Leej mam li rua luag muag ntsia thiab tsim dheev los, nws thiaj li mam saib kiag mus rau ntawm Nraug Yaj, ua ciav Nraug Yaj tab tom nti nti. Nraug Yaj mam li tsav qhov muag thiab ntsia mus rau puag saum tej, ua ciav yog Pob Zeb thiab Pob Tsuas xwb. Nraug Yaj thiaj li mam xam pes zog thooj plaws ib puag ncig ntawd, ua li cas tej ntawm no yog nkaus qhov chaw no txawv tag npaum, es kuv yeej tsis tau paub dua li. Nws mam li nti nti ua li cas hnov mob nws ib ce tag npaum li thiab. Nraug Yaj thiaj mam li xuas zog ntawm nws ib cag puag ncig ntawd, ua cas yuav mob kuv ib ce tag npaum. Saib kiv pes lees ib puag ncig tim tej, ua cas tej chaw no txawv tag npaum, thiab kuv ho nyob ntawm no tau li cas? Ceeb Leej pom dheev xwb nws tus tij laug sawv tsees rov qab los lawm, ua rau Ceeb Leej mas zoo siab tshaj plaws li. Ceeb Leej thiaj li tau tsa suab hais rau nws tus tij laug Nraug Yaj hais tias, Aub tij laug, koj twb hnov thiab xeem rov qab los lawm los sav? Thaum ntawd Nraug Yaj thiaj li tsa suab hais mus rau Ceeb Leej hais tias, Aub kwv Ceeb Leej, yog koj los sav? Kuv xav tias ntshe yog leej twg no, ua cas koj ho los nyob rau ntawm thaj chaw no tau thiab? Ua ciav kuv ho nyob rau ntawm lub hub dej no, es wb ho los nyob rau ntawm thaj chaw no? Thaum ntawd Ceeb Leej xav xav, Ceeb Leej twb yuav qhia hais rau Nraug Yaj hais tias twb vim yog Ntsuag Nplaim yog tus uas coj Nraug Yaj los rau ntawm no. Tiam sis Ceeb Leej xav xav txog thaum Ntsuag Nplaim tej lus hais rau Ceeb Leej hais tias yog hnub twg uas Nraug Yaj xeem thiab tsim rov qab los lawm, thov kom Ceeb Leej tsis txhob qhia rau Nraug Yaj paub hais tias Ntsuag Nplaim yog tus coj Nraug Yaj los rau ntawm thaj chaw no. Ceeb Leej thiaj li tau dag hais rau nws tus tij laug Nraug Yaj hais tias, Ob tij laug, qhov uas koj los nyob tau rau ntawm no, ces twb yog hais tias lub sij hawm thiab caij nyoog ib lub hlis uas dhau los mus ntawd, thaum uas koj tau nce mus nrhiav niam tij nyob rau puag saum kaum ntuj lawm, ua ciav koj tau los mus lawm ntev hnub, nce tuaj mus lawm ntau hmo, tsis pom koj rov qab los hauv vaj loog li lawm. Kuv txhawj txhawj koj, kuv thiaj li tau txheem ib zaj khawv koob nrhiav ya tuaj mus nrhiav koj rau puag saum ntuj ntsuab. Ua ciav thaum kuv ya tuaj mus txog rau ntawm ib lub qab tsuas, pom ib lub cev leej tib neeg uas pw nrom nqa, ntxim li tus neeg ntawd tab tom xav tau kev pab. Kuv ntsia mus rau tus cev txiv neej yawg ntawd, ua ciav nws ib ce ntsoog tag li lawm. Kuv thiaj li tau los mus saib, ua ciav tus ntawd ho yog koj. Thaum no kuv thiaj li tau coj koj nqis rov qab los rau hauv ntiaj teb. Yog li ntawd kuv thiaj li coj koj los cawm rau ntawm wb tus xib hwb ntawm no xwb. Nraug Yaj thiaj li mam xav thiab mam paub hais tias, Ob, qhov tseeb tiag uas kuv nyob rau ntawm no tau, ces twb vim yog Ceeb Leej tuaj pab kuv xwb. Tiam sis Nraug Yaj twb tsis paub hais tias Ntsuag Nplaim yog tus uas coj Nraug Yaj coj los kho rau ntawm lub qhov tsua no. Thaum lub sij hawm ntawd ces Ceeb Leej thiaj li mam tawm plaws thiab khiav khiav mus rau sab nraud, tseem pom tus xib hwb tab tom naj zaum xab mas thib, txheev nws tus ntsuj duab tawm mus ncig toj ncig pes nyob rau sab nraud lawm. Thaum ntawd Ceeb Leej thiaj li mam mus nyob ib sab hu hu rau tus xib fwb hais tias, Xib fwb, tsam no koj tab tom txheev koj tus ntsuj duab mus rau lub kaum roob thiab ceg kaum hav twg lawm, koj cia li tsim thiab xeev rov qab los. Tam sim no tij laug Nraug Yaj twb xeev thiab hnov rov qab los lawm. Thaum Ceeb Leej hais tag nrho li ntawd ua ciav tsis ntev tib pliag li tsib rau nas this ntawd xwb, ua ciav tus tim tswv ntawd txawm sis qhib qhov muag thiab tsim dheev los lawm. Nws thiaj li hais rau Ceeb Leej hais tias, Me tub, hais txog tej ntawd koj hais ntawd kuv twb hnov tag lawm. Yog hais tias tsam no Nraug Yaj twb xeev thiab hnov rov qab los lawm, ces wb kav tsij mus saib nws tam sim no. Tus tim tswv thiab Ceeb Leej nkawd mam li nkag plho los rau sab hauv no, mam li los saib Nraug Yaj. Nraug Yaj tseem zaum rau hauv lub hub dej, pw tib tug sab sab uas twb tsis muaj zog li lawm. Thaum no ua ciav Nraug Yaj lub me cev ntaj ntsug lub ntsej lub muag ces twb tau hloov tag thiab tsis thooj zoo li qub lawm. Vim ua ntej thaum tus tim tswv ntawm no nws yuav kho thiab cawm Nraug Yaj, nws tau tsa suab hais rau Ceeb Leej thiab Ntsuas Nplaim nkawd hais tias, Tam sim no Nraug Yaj lub cev raug mob hnyav heev li lawm. Kuv cov tshuaj no yog hais tias txog thaum lub sij hawm uas cawm tau rov qab los, yog hais tias nws lub siab lub ntsws tsis hloov, ces nws lub ntsej lub muag yuav hloov tag yuav tsis thooj li tus neeg qub lawm mog. Ces thaum lub sij hawm ntawm no Nraug Yaj lub ntsej lub muag thiab lub cev ntaj ntsug thiaj li tau hloov tag thiab tsis zoo li qub lawm. Tiam sis Nraug Yaj yeej tseem nco qab tag ib puas tsav yam, nws yeej tseem paub hais tias nws yog leej twg. Thaum ntawd Ceeb Leej thiab tus tim tswv nkawd thiaj li mam sib pab muab Nraug Yaj lub cev rub tawm hauv lub me hub tshuaj ntawd tawm coj los zaum thiab nyob rau sab nraud. Mam li nrhiav muab ib txoj phuam coj los so thiab muab Nraug Yaj coj mus da dej tag, Nraug Yaj tseem yog tib tug sab sab xwb. Thaum Nraug Yaj coj los so so li tib chim uas nws lub cev ntaj ntsug ib nyuag muaj zog zog tuaj lawm, tus tim tswv ntawd thiaj li tau tsa suab hais rau Nraug Yaj hais tias, Nraug Yaj, zoo siab kawg uas hnub no koj xeem rov qab los lawm. Tiam sis xib hwb yuav qhia rau koj paub hais tias muaj qee yam ntawm koj tus kheej thiab lub cev ntaj ntsug uas nws yuav txawv tag yuav tsis zoo li qub lawm. Yog li ntawd koj sim lawv xib hwb qab los rau tom no seb. Thaum ntawd ces Nraug Yaj thiaj li chau hlo xib fwb tus tim tswv ntawd qab mus rau tom ib lub hub dej. Thaum mus txog ntua rau tod lawm ua ciav lub hub dej ntawd ntshiab si, yog tib lub hub dej ntshiab ntshiab xwb, yog ib lub hub dej uas loj kawg nkaus, yeej txaus li ob peb leeg txiv neej yawg mus zaum rau hauv. Cas lub hub dej ntawd yuav yog tib lub hub dej uas teeg teeg, thiab yeej tsis pom ib qho dej laim me me li ntag. Nws zoo li ib daim iav rho uas rau yus siv thaum lub sij hawm yus tsom ntag. Tus tim tswv ntawd tsa suab hais rau Nraug Yaj hais tias, Me tub, koj sim ntsia mus rau hauv lub hub dej hauv seb, tsam no koj tus kheej zoo li cas lawm. Nraug Yaj thiaj li mam ras thiab ntsia ntsoov mus rau hauv lub hub dej, ua ciav pom ib lub cev ntaj ntsug thiab ib lub ntsej muag yuav mus txawv tag npaum. Nraug Yaj thiaj li tias, Ua, lub cev ntaj ntsug los yog lub ntsej muag ntawd yog leej twg? Los yog hais tias muaj ib tug leej tib neeg uas nrog kuv nyob rau ntawm no thiab? Ua ciav tus hauv nws yuav txawv tag npaum li. Nraug Yaj mam li xam ib puag ncig rov qab mus rau tom qub qab los twb tsis muaj leej twg li. Nraug Yaj mam li rov qab ntsia ib muag ntxiv rov qab mus rau hauv lub hub dej, los ua ciav yeej pom tus cev leej tib neeg uas txawv txawv nyob rau hauv. Thaum ntawd Nraug Yaj thiaj li tsa suab hais rau nws tus xib fwb hais tias, Xib fwb, ua li cas lub cev ntaj ntsug hauv yuav mus txawv tag npaum, los yog hais tias kuv tus kheej ua li cas mus lawm? Tus tim tswv ntawd mam li tsa suab hais rau Nraug Yaj hais tias, Me tub, twb yog hais tias koj tau raug mob hnyav heev li. Koj tau raug ntaj xob laim tua thiab ua rau koj lub ntsej muag, koj lub cev ntaj ntsug puas tag li lawm. Yog li no xib hwb thiaj li tau muab koj coj los cawm nyob rau hauv xib hwb qhov chaw ntawm no. Tiam sis xib hwb tej tshuaj kua muag tsuas ntawd yog ib hom tshuaj muaj kuab heev. Yog hais tias koj lub cev ntaj ntsug raug mob dog dig xwb, ces cawm tag koj yuav tsis ua li cas. Tiam sis thaum lub sij hawm thiab caij nyoog uas rho los mus ntawd, ces koj tsuas yog tshuav lub plawv dhia dhia lawm xwb. Xib hwb thiaj li siv tag nrho xib hwb tej peev xwm thiab siv tag nrho xib hwb tej me tshuaj coj los mus cawm koj. Thaum koj lub cev ntaj ntsug zoo thiab xeev rov qab los lawm, ces koj lub cev ntaj ntsug, koj lub ntsej lub muag yuav txawv tag yuav tsis thooj li qub. Thaum ntawd Nraug Yaj poob siab nthav, nws xav zoj hais tias, Ua, yog tias kuv lub ntsej lub muag txawv tag zoo li no lawm, thaum kuv rov qab mus txog rau vaj loog huab tais, es kuv ib tsoom tub rog thiab kuv ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem sawv daws lawv puas paub kuv lawm? Thiab tsis tas li ntawd es kuv me niam Nkauj Ntsuas Nplaim thiab kuv tus me tub Nuj Txeeg, nws puas yuav paub hais tias kuv yog leej twg lawm? Thaum lub sij hawm thiab lub caij nyoog uas Nraug Yaj tau nyob rau ntawm qhov tsua ntawm no los tau li ob peb hnub ntxiv tom qab no, Nraug Yaj lub cev kuj rov qab pib muaj zog thiab rov qab pib khov kho tuaj mus lawm. Nraug Yaj thiaj li tau tsa suab hais rau nws tus xib fwb hais tias, Xib fwb, tej zaum kuv yuav rov qab mus rau puag saum qaum ntuj. Kuv yuav mus coj thiab mus pab kuv me niam Nkauj Ntsuav Nplaim, thiab kuv yuav mus rhuav tshem tua tus huab tais Nyav ntawd kom tau xwb xwb mas thiaj li tag. Ua ciav tus huab tais Nyav ntawd yuav yog ib tug huab tais Nyav uas siab phem tag npaum li. Nws tuaj tsim txom tsoo peb lub vaj loog, muab kuv niam kuv txiv coj mus los sov muab coj mus tua pov tseg tag li lawm. Tsis tas li ntawd hnub no nws tseem tuaj dua rhe thiab txeeb kuv nplooj siab thiab. Kuv yeej tsis txaus siab rau nws li. Kuv yuav nrhiav kom tau ib txoj cai rau nws xwb xwb. Kuv yuav nce mus saum ntuj, kuv xav tias tam sim no nws yuav tsum tseem nyob rau puag saum qaum ntuj ntsuab. Kuv yuav tsum pais muab nws tua kom tau xwb xwb mas thiaj li zoo kuv lub siab. Tus tim tswv ntawd thiaj li tsa suab hais rau Nraug Yaj hais tias, Me tub Nraug Yaj, tam sim no koj lub cev tseem qaug zog heev li. Koj yuav tuaj yeem thiab tsis muaj tsab peev xwm yuav mus tawm tsam yeej tus huab tais dav ntawd. Au, thov txim, tus huab tais Nyav ntawd. Tus huab tais Nyav ntawd yav ntuj puag thaud nws yog kuv ib tug thwj tim zoo ib li yam cas leej ne. Kuv tau coj los nrog kuv nyob qhia txuj qhia ci. Kuv tau qhia tag nrho kuv tej khawv koob hwj huaj rau nws lawm. Nws thiaj li yog ib tug neeg uas muaj txuj siab zoo tag npaum li ntawd. Thiab tsis tas li ntawd los tam sim no koj rab ntaj xob laim twb poob mus rau nws sab tes lawm. Koj yuav kom txuj tsis yeej nws. Qhov uas koj yuav kom txuj kom yeej nws tam sim no tsuas muaj tib txoj hauv kev xwb. Koj yuav tsum siv lub hwv tsam thiab mus txeeb kom tau rab ntaj xob laim ntawd rov qab los. Thaum rab ntaj xob laim nyob rau hauv koj lub xib teg lawm, koj thiaj yuav kom txuj yeej txiv huab tais Nyav. Hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib yam twg uas nws yuav tiv thaiv tau rab ntaj xob laim. Vim rab ntaj xob laim ntawd nws tso nrog ib tug neeg uas los puag saum ntuj los, tus ntawd yog koj. Rab ntaj xob laim ntawd nws thiaj li yuav kom txuj thiab yeej tawm tsam yeej txiv huab tais Nyav xwb. Yog koj tsis muaj rab ntaj ntawd, koj yeej tua tsis yeej txiv huab tais Nyav ib zaug li. Tiam sis tam sim no koj tsis txhob maj ua lub siab kub, koj kav tsij nyob rau ntawm xib hwb ntawd no, xib hwb mam li qhia xib hwb tej khawv koob ntxiv rau koj, xyaum xib hwb tej khawv koob kom koj txawj dua li qhov qub, koj mam li mus thiab so koj lub cev kom muaj zog tshaj li qhov no. Thaum ntawd koj mam li mus tawm tsam, mas koj thiaj li yuav yeej txiv huab tais Nyav nawb. Thaum hais tag li no rau Nraug Yaj lawm, nws thiaj li ua siab ntev nyob rau ntawm lub qhov tsua ntawm tus dej ntawm no los tau li 10 hnub tom qab no ntxiv. Thaum ntawd xib hwb los yog tus tim tswv ntawd twb qhia nws tej khawv koob tuj ntsuj 100 tsav yam ntxiv me ntsis rau Nraug Yaj lawm. Nraug Yaj tej tub ntsuj kuj siab zog qhov qub tuaj. Nraug Yaj thiaj tshuab ntawm nws lub xib teg thau hlo nws ib rab ntaj los, rab no yog ib rab do dig xwb. Tus xib hwb ntawd thiaj li txheem ib zaj khawv koob tshuab tag nrho rau Nraug Yaj rab ntaj ntawm no, kom nws muaj hwj huaj loj tshaj li qhov qub tuaj. Ces thaum lub caij no, Nraug Yaj twb so rau ntawm lub qhov tsua no txaus, thiab xib hwb twb qhia nws tej tub ntsuj me ntsis ntxiv rau Nraug Yaj lawm. Nraug Yaj thiaj li ntxuaj tis plho thiab yuav rov qab ya tuaj mus rau puag saum ntuj ntsuab. Nraug Yaj tsa suab hais rau Ceeb Leej hais tias, Kwv Ceeb Leej, koj rov qab mus rau hauv vaj loog huab tais li mus. Koj rov qab mus saib ib tsoom tub rog thiab niam txiv laj mej pej xeem. Zaum no kuv yuav rov qab nce mus ib leeg rau puag saum qaum ntuj ntsuab xwb. Ceeb Leej thiaj li tau tsa suab hais rau Nraug Yaj hais tias, Tij laug, yog tias yuav mus no cia kuv nrog koj mus thiab. Wb ob leeg mus kom txuj thiaj li yeej huab tais Nyav. Wb ob leeg cov txuj los sib ntxis ua ke los yuav muaj zog dua li qhov qub. Nraug Yaj thiaj li tsa suab thiab teb hais rov qab mus rau Ceeb Leej hais tias, Tsis tau me kwv ntxawg, koj yuav nrog kuv mus tsis tau. Vim hais tias txiv huab tais Nyav tej tub ntsuj mas loj heev li. Yog tias koj nrog kuv mus thiab, wb ob leeg los yeej kom txuj tsis yeej. Txawm wb yuav siv tag nrho wb tej txuj los yeej tsis yeej txiv huab tais Nyav li. Vim tam sim no kuv rab ntaj xob laim uas poob rau ntawm txiv huab tais Nyav sab xib teg lawm. Koj kav tsij rov qab mus rau vaj loog huab tais li mus, mus saib ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem xwb, es cia kuv mam li mus ib leeg xwb. Thaum Nraug Yaj hais tag li no, ces Nraug Yaj thiaj li thau hlo nws lub pov haum vaub kib, coj los pov tib teg rau hauv av xwb, txia ntshis los ua kiag tib tug txiv nees huab cua mas loj tshaj plaws. Nraug Yaj thiaj li sam plhov nws tus txiv nees huab cua ya tshoom hlo, hnov ib lub suab nees quaj heev lawg ua av deeg daws pa av ncho lug, tshoom hlo mus ploj ntais rau puag saum ntuj ntsuab lawm. Thaum lub caij nyoog no ces Nraug Yaj twb rov qab tuaj mus cuag Ntsuag Nplaim nyob rau puag saum ntuj ntsuab. Ces leej thiaj li tau rov qab los mus rau hauv vaj loog huab tais Lis Moos lawm. Ua li ces nyob rau puag saum ntuj ntsuab hauv vaj loog huab tais dav, ua ciav Ntsuag Nplaim txawm hnov kho kho siab tas zog, thiab nws nco nco txog nws tus me tub Nuj Txeeg. Ntsuag Nplaim twb tsis tau paub hais tias Nraug Yaj lub cev twb xeev thiab tsim rov qab los lawm. Ntsuag Nplaim xav hais tias ntshe tsam no hauv vaj loog huab tais Lis Moos, ces ntshe nws tus me tub Nuj Txeeg yuav nco thiab tshua nws heev li. Nws thiaj li tau taug kev thiab mus rau puag tom nws niam thiab nws txiv, uas yog txiv huab tais dav thiab niam huab tais dav nkawd. Nws thiaj li tau mus pe thiab hawm tag nrho rau niam huab tais dav thiab txiv huab tais dav nkawd, tsa suab hais mus rau nkawd hais tias, kuv txiv, twb yog hais tias tau ntev ntev no lawm uas kuv tsis tau mus saib kuv tus me tub Nuj Txeeg li lawm. Tam sim no los nws txiv twb tsis nrog nws nyob lawm. Yog li ntawd kuv yuav mus coj nws los nrog kuv nyob rau puag saum qaum ntuj no. Thaum ntawd txiv huab tais dav thiab twb ua npau taws vog lawm. Txiv huab tais dav thiaj li tsa suab hais rau Ntsuag Nplaim hais tias, me ntxhais Ntsuag Nplaim, yeej tsis tau li nawb. Koj puas paub hais tias koj tus me tub ntawd thiab tus me nyuam neeg ntawd, nws tsuas yog ib tug noob neej ntiaj teb xwb. Nyob rau saum qaum ntuj no koj txiv yeej tsis txais ib tug neeg ua zoo li ntawd los nyob rau saum ntuj no li. Vim nws yog ib tug noob neej ntiaj teb xwb, koj txiv yeej tsis kam yuav nws. Txawm koj coj nws los los koj txiv yeej tsis pub nkag los rau hauv vaj loog, es koj tsis txhob mus ntshe yuav zoo dua. Ntsuag Nplaim thiaj li tsa suab ua lub kua muag ntws si hais rau nws txiv thiab nws niam hais tias, kuv txiv, kuv yeej paub hais tias koj ntxub tus neeg ntiaj teb ntawd heev li, tiam sis thov koj nco ntsoov hais tias tus me nyuam ntawd nws yog ib txoj sia thiab nws yog kuv roj thiab kuv ntsha. Nws yog ib co roj ib co ntsha faib los ntawm koj thiab kuv txiv. Twb vim yog muaj koj es thiaj li muaj kuv, es hnub no thiaj li muaj kuv tus me tub ntawd. Yog li no, kuv yuav mus coj nws los nrog kuv nyob rau puag saum qaum ntuj no. Thaum lub caij nyoog no, ces txiv huab tais yeej tsis kam li ntawd. Txiv huab tais ces tseem chim thiab ua tib lub me ntsej muag npau taws vog, hais tas zog hais tias yeej tsis tau li. Thaum ntawd txawm ua rau Ntsuag Nplaim chim thiab quaj tu siab nrog ncig. Nws thiaj li tsa suab hais rau nws txiv hais tias, kuv txiv, yog tias kuv twb thov koj tag npaum li no lawm, es koj yeej tsis kam li, zaum no ces cia kuv mam li ua ib siab thiab rov qab mus. Kuv yuav tsis los tsuj thiab los nyob rau ntawm koj lub nroog no ntxiv li lawm. Ces ntxhais huab tais txawm cia li rhais ruam thiab pib yuav taug kev mus. Txiv huab tais thiaj li tsa suab hais rau ntxhais huab tais hais tias, me ntxhais huab tais, tsis tau, koj tsis txhob mus kiag li na. Yog tias koj tsis nrog txiv nyob rau ntawm thaj chaw no, es koj yuav tsis mus yuav txiv huab tais Nyav, qhov no yeej tsis tau kiag li. Yog tias txiv huab tais Nyav txawm paub hais tias koj tsis kam yuav txiv huab tais Nyav thiab, txiv huab tais Nyav yuav tsis txaus siab rau peb. Koj puas paub hais tias tam sim no nws muaj ib yam dab tsi yog rab ntaj xob laim, ib tsam ces nws ho tuaj caij tsuj thiab ua puas nroog rau peb lub nroog no, thiab yuav muaj kev phom sij rau niam txiv laj mej pej xeem, rau peb lub vaj loog. Ntsuag Nplaim thiaj li tsa suab hais rau txiv huab tais dav hais tias, kuv txiv, hais txog txoj kev phom sij ntawd kuv yeej tsis pub kom nws los tshwm sim rau peb lub nroog no li, thiab los tshwm sim rau niam thiab txiv neb. Yog li ntawd koj tsis pub kuv mus coj kuv tus me tub, yog li no kuv yuav rov qab mus nrog nws nyob rau hauv ntiaj teb lawm. Ntsuag Nplaim txawm cia li taug kev thiab ntxuaj tis plho nqis rov qab los mus rau hauv ntiaj teb lawm. Thaum lub caij nyoog no ces Ntsuag Nplaim ho nqis los mus rau hauv ntiaj teb, tiam sis Nraug Yaj ho tab tom ya hauv ntiaj teb tuaj mus rau puag saum ntuj ntsuab, uas yog tuaj mus nrhiav Ntsuag Nplaim, thiab nws yuav tuaj rhuav tshem kom tau txiv huab tais Nyav, yog tias txiv huab tais Nyav tseem nyob rau puag saum ntuj ntsuab. Tiam sis lub sij hawm thiab caij nyoog no ces nyob rau saum ntuj ntsuab, txiv huab tais Nyav twb tsis nyob rau ntawm no lawm, nws twb rov qab mus rau puag tom vaj loog huab tais Nyav lawm. Ua li cas nyob rau puag tom vaj loog huab tais Nyav, txiv huab tais Nyav txawm xav hais tias, yog vim li cas kuv hais npaum li twg thiab thov npaum li cas los Ntsuag Nplaim yeej tsis kam yuav kuv li, kuv yuav ua li cas? Txiv huab tais Nyav thiaj li txawm xav xav tib pliag, nws thiaj li txawm xav tau ib lub tswv yim hais tias, kuv tsuas nrog Ntsuag Nplaim tham thaum twg los nws pheej hais tias nws twb muaj me nyuam thiab muaj txiv tag lawm. Zaum no kuv paub hais tias kuv yuav ua li cas lawm. Yog tias kuv mus nyiag tau Ntsuag Nplaim tus me nyuam ntawd muab coj los mus, kuv mam li coj Ntsuag Nplaim tus me nyuam ntawd coj mus ntsib Ntsuag Nplaim. Kuv mam li tsa suab hais rau Ntsuag Nplaim hais tias, yog Ntsuag Nplaim tsis kam yuav kuv ces kuv yuav muab nws tus me nyuam ntawd tua pov tseg. Thaum no kuv xav hais tias nws yuav tsum kam yuav kuv xwb. Txiv huab tais Nyav thiaj li khwv thiab xav tau lub tswv yim phem zoo li no lawm. Thaum lub caij nyoog no, ua li cas nyob rau hauv vaj loog huab tais Lis Moos, txawm nyob ib tag kis nyob rau hauv vaj loog huab tais Lis Moos xwb, txawm muaj li ob peb tug ntxhais txib ntawd thiab nrog rau tub huab tais Nuj Txeeg uas yog Nraug Yaj tus tub, lawv txawm tawm thiab mus ncig ua si nyob rau puag tom ib koog zoov. Koog zoov ntawd txawm muaj tej ntoo uas loj loj, pom nplooj ntoo ces zeeg zom zaws puag saum ntsis ntoo los mus. Yog thaj chaw uas tiaj tiaj thiab cua laj ntxiag txias zias khob siab heev li. Kuj muaj tej paj uas tawg ntsuab xiab thiab daj rhuv nyob rau tom tej, zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Cov ntxhais txib ntawd lawv thiaj li txawm nyiam tuaj mus ncig ua si thiab nyob rau ntawm thaj chaw ntawm no thiab. Yog li thaum lub sij hawm thiab caij nyoog ntawd, ces Nuj Txeeg thiab nrog rau cov ntxhais txib ntawd lawv thiaj li txawm taug kev thiab hnov lawv tej suab qw, ces vaum vaum vaj vab tuaj mus txog rau ntawd. Lawv txawm tuaj ua si ib qho dhau rau ib qho, qw mus rau ub rau no. Tej ntxhais txib ntawd los yeej muaj kev lom zem kawg nkaus nrog rau tub huab tais Nuj Txeeg thiab, vim lawv tau nrog tub huab tais tuaj mus ncig ua si nyob rau ntawm thaj chaw no. Ces lawv txawm ua si de paj ib qho dhau rau ib qho, mus mus los los rau pem thiab rau nrad. Nyob rau ntawm thaj chaw no kuj txawm muaj ib tug dej uas ntws ntshiab si ib sab ntawd los mus rau puag nram ub lawm. Thaum lub sij hawm thiab caij nyoog no, ces Nuj Txeeg txawm nqis ib nyuag mus rau theem nram ntej zog lawm, uas yog Nuj Txeeg yuav mus de ib co paj nrad, thiab nws txawm pom ib co ntses coob coob uas sib tw ua luam dej nyob rau nrad. Cov ntxhais txib ntawd lawv tseem nyob rau theem siab zog pem ntej no lawm. Nuj Txeeg thiaj li mus khoov khoov xauj xauj hauv dej, ua ciav zoo nkaus li nws txawm pom ib lub ntsej muag uas txawm txawm tshwm plaws nyob rau hauv dej thiab. Nuj Txeeg thiaj li ceeb hlo ib plhaw, nws thiaj li xav hais tias, Ua, ua ciav nyob nyob ho yuav lam muaj ib lub ntsej muag tshwm plaws txawv tag npaum, los yog tias kuv tus kheej, tiam sis ntxim li uas twb tsis yog kuv qhov muag txaij kiag li thiab. Nuj Txeeg kuj txawm xav li ntawd. Tiam sis thaum lub caij nyoog no, ces nyob rau puag tom vaj loog huab tais Nyav, txiv huab tais Nyav nws twb sawv kev rwg. Thaum nws xav tau lawm, ces nws twb tuaj mus rau hauv vaj loog huab tais Lis Moos, uas yog nws yuav tuaj mus nrhiav ntes Ntsuag Nplaim tus me nyuam. Yog thaum tau Ntsuag Nplaim tus me tub no lawm, Ntsuag Nplaim yuav tsum kam yuav nws xwb xwb no, ces nws twb tuaj txog rau thaj chaw no lawm thiab. Ua cas yuav hmoov yuav phem tag npaum, cuag li txiv huab tais Nyav yuav paub tag npaum thiab, cuag li lub ntuj qhia thiab. Txiv huab tais Nyav ho txawm cia li tuaj mus ncig thiab cia tau uas Nuj Txeeg lawv tawm tuaj mus ncig ua si nyob rau sab nraud lawm. Thaum lub caij nyoog no, ces Nuj Txeeg mam li pom lub ntsej muag uas tshwm rau hauv dej zoo li ntawd. Nuj Txeeg thiaj li mam sawv tsees thiab xam hlo rau ib puag ncig, ua ciav du lug lug twb tsis pom leej twg kiag li. Nuj Txeeg thiaj li mam ntsia zoj mus rau pem qub qab pem ntej pem, tseem pom cov ntxhais txib, lawv txawm qw zom zaws thiab de paj zom zaws ua si nyob rau pem. Tos nco xwb hnov ib lub suab zoo nkaus li tsuj khaub nrov rij rhuaj poog txawb nkaus ntawm Nuj Txeeg ib sab. Nuj Txeeg mam li tsa lus muag ntsia mus lawm, ua ciav tus ntawd yog ib tug leej tib neeg uas txawv tag npaum, Nuj Txeeg yeej tsis tau pom dua. Nws thiaj li los kiag taug kev tom ntej tod los teb tuav nkaus Nuj Txeeg no. Nuj Txeeg txawm cia li chua kiag tib teg plam plhuav thiab khiav ceev nrooj mus rau pem cov ntxhais txib pem. Tsa suab mus hais rau lawv hais tias, Peb cia li khiav tam sim no, ua ciav muaj ib tug neeg phem los txog ntawd lawm, nws tab tom yuav ua phem rau peb. Thaum cov ntxhais txib ntawd lawv pom dheev xwb ces twb ua rau lawv poob siab tag li lawm. Lawv thiaj li sib tw khiav zom zaws. Ua ciav tos nco xwb txiv huab tais Nyav txawm siv ya mus txawb nkaus tom lawv hauv ntej lawm. Txiv huab tais Nyav txeev hlo ib zaj khawv koob pom cig nplaim liab ploog ntawm txiv huab tais Nyav lub xib teg, tib ntaus mus rau lawv xwb, ua rau lawv ces qaug pig coog rau ub rau no. Txiv huab tais Nyav txeev hlo ib zaj khawv koob tshuab kiag mus rau lawv, ua rau lawv txhua leej txhua tus ces mob los mob, nraj los nraj, nriaj los nriaj ua rau ub rau no lawm xwb. Thaum ntawd Nuj Txeeg uas yog ib tug tub huab tais nws thiaj li tau tsa suab thiab txhos caug ntua thom hais rau tus leej tib neeg uas yog txiv huab tais Nyav ntawd hais tias, Thov koj thiab los, thov koj tsis txhob ua li cas rau kuv cov ntxhais txib ntawd no. Txiv huab tais Nyav thiaj li tsa suab hais rau Nuj Txeeg hais tias, Koj ces txawm yog Nraug Yaj tus me tub ntag puas yog? Thaum ntawd Nuj Txeeg thiaj li tau teb hais rau txiv huab tais Nyav hais tias, Yog lawm, kuv ces txawm yog Nraug Yaj tus me tub ntag. Txiv huab tais Nyav thiaj li tsa suab rau Nuj Txeeg hais tias, Yog koj tsis xav kom koj cov neeg no tuag, ces koj cia li kam nrog kuv mus xwb. Yog tias koj tsis kam nrog kuv mus, kuv yuav muab lawv tua kom tag. Nuj Txeeg thiaj li tau tsa suab hais rau txiv huab tais Nyav hais tias, tau kawg txiv hlob, thov koj tsis txhob ua phem rau kuv cov tib neeg no es thov koj tso lawv rov qab mus, kuv mam li nrog koj mus. Thaum ntawd ces cov ntxhais txib ntawd yeej quaj thov tag zog kom tub huab tais tsis txhob nrog lawv mus no, tiam sis Nuj Txeeg tsis muaj hauv kev xaiv lawm. Ces txiv huab tais Nyav thiaj li tso plhuav cov ntxhais txib ntawd taug kev ncaj qha los tuav kiag Nuj Txeeg sab tes thiab ya kiag mus lawm. Ua ciav thaum lub sij hawm thiab lub caij nyoog no nyob li ntawm Ntsuag Nplais, nws txawm los txog rau hauv vaj loog huab tais Lis Moos. Thaum nws los txog kiag rau ntawm rooj vag uas yuav nkag mus rau hauv vaj loog huab tais Lis Moos xwb, ua ciav nws txawm pom ib co ntxhais txib ces khiav ua ntsej muag tuag tag, thiab taug kev puag tom ub los ib leeg nqa ib lub pob tawb, muaj ib co paj nyob rau hauv. Ntxhais huab tais thiaj li tau cheem kiag lawv hais tias, yog ua li cas rau nej cov ntxhais txib, ua cas nej yuav khiav ua ntsej muag tuag tag puag tom hav zoov los li, yog ua li cas? Cov ntxhais txib ntawd lawv txawm ua lub ntsej muag tuag tag thiab quaj zawv zuav lawm xwb. Lawv tsa suab hais rau ntxhais huab tais Ntsuag Nplais hais tias, au, niam huab tais, peb xav tias yog leej twg no, yog koj los sav, ua cas koj twb mus ntev tag npaum es tsam no koj mam li los txog rau ntawm koj? Peb qhia rau koj paub hais tias twb yog tias me tub huab tais Nuj Txeeg peb, peb tau ncig thiab mus ua si txog rau puag tom hav zoov tod, ces xyov tus leej tib neeg ntawd nws yog leej twg li, nws txawm cia li los muab tub huab tais coj txhom mus lawm. Thaum Ntsuag Nplais hnov dheev li no, hnov nws lub siab mob ib teg, nws thiaj li xav zoj hais tias tus neeg uas los txhom tub huab tais ntawd, ces nws yuav tsum yog huab tais Nyav xwb xwb li, vim hais tias nrog Yaj yeej tsis kheev muaj yeeb ncuab los ntawm leej twg kiag li. Ntxhais huab tais thiaj li nug kiag rau lawv hais tias yog li nyob qhov twg kiag. Lawv thiaj li txawm tau tes thiab mus rau puag tim koog zoov tid hais tias, niam huab tais, nyob rau puag tid, es thov koj tsis txhob mus, vim hais tias nws phom sij thiab txaus ntshai heev. Thaum ntawd Ntsuag Nplais thiaj li tau khiav ceev nrooj thiab nkag plho mus rau puag tom hav zoov lawm. Nws yeej tsis tau quav ntsej txog tej yam uas cov ntxhais txib ntawd hais li. Tiam sis cov ntxhais txib ntawm no lawv ntshai dhau vim lawv tsis muaj txuj, ces lawv tsuas yog tau sawv ntawd ntsia niam huab tais khiav mus rau puag tod lawm xwb. Thaum Ntsuag Nplais mus txog rau puag tod ua cas dau luj luj, pom hav nroj ces qaug lais rau ub rau no, twb tsis pom Nuj Txeeg lawm. Ntsuag Nplais thiaj li tau qw thiab hu nrhiav tag zog ib qho ncig mus rau ib qho, los yeej tsis pom Nuj Txeeg li. Ntsuag Nplais thiaj li ya thiab nrhiav mus rau ib qho, mus txog rau ib qho. Ntsuag Nplais txawm mus txog rau ntawm ib thaj chaw uas du lug muaj tej me nyuam tuaj ntsuab xiab zom zaws puag pem tej tuaj. Muaj ib phab pob tsuas sawv kiag nyob rau sab tid, hnov cua tuaj ntxiag txias zias kho siab heev li, tiam sis kuj txaus ntshai thiab. Ntsuag Nplais txawm tsa suab qw qw thiab hu hu tag zog, seb puas hnov nws tus me tub lub suab teb nws no. Ua ciav thaum ntawd txiv huab tais Nyav txawm sim hnov dheev lawm. Txiv huab tais Nyav thiaj li hais tias, tam sim no ces zoo hwv tsam lawm ntag, kuv mam li tawm mus ntsib Ntsuag Nplais, nws yuav tsum kam cog lus hais tias nws yuav kuv xwb xwb nyob rau zaum no. Thaum lub caij nyoog ntawd, ces ntxhais huab tais tab tom hu hu tsa suab nrhiav rau ub rau no. Ua ciav tos nco xwb txiv huab tais Nyav txawm sim tshwm plaws ntawd lawm. Txiv huab tais Nyav ces nws tuav rawv Nuj Txeeg sab me tes. Thaum Ntsuag Nplais pom dheev xwb ces twb ua rau nws poob siab nthav lawm. Ntsuag Nplais thiaj li tsa suab hais rau txiv huab tais Nyav hais tias, Au, kuv xav tias yog leej twg yog tus ntes kuv tus me tub mus lawm. Qhov tseeb tiag yog koj xwb los sav. Ua cas koj tsim txom kuv lub siab lub ntsws tsis txaus, es koj tseem tuaj tsim txom kuv tej tub tej ki thiab los? Txiv huab tais Nyav thiaj li tsa suab hais rau Ntsuag Nplais hais tias, Yog lawm Ntsuag Nplais, twb vim yog koj txoj kev zoo nkauj, nyob saum saum ntuj los koj zoo nkauj tshaj, nyob hauv ntiaj teb no los koj zoo nkauj dua. Vim koj txoj kev zoo nkauj ua rau kuv lub siab lub ntsws thiaj li rais thiab los dhau ua ib tug neeg phem zoo li no. Yog tias hnub no koj lees lus thiab koj cog lus rau kuv hais tias koj kam yuav kuv thiab mus nrog kuv nyob, kuv yuav tso koj tus me tub ntawm no. Tiam sis yog koj tsis kam yuav kuv thiab tsis txaus siab mus nrog kuv nyob, koj tus me tub ntawm no kawg tuag. Ntsuag Nplais hauv kev tws tag nrho, hnov lub siab mob ib teg, nws tsis paub xyov yuav ua li cas li lawm. Nws thiaj li hais rau txiv huab tais Nyav hais tias, Txiv huab tais Nyav, txawm koj yuav hais kuv npaum li cas los kuv yeej tsis kam mus yuav koj li, tiam sis thov koj cia li tso kuv tus me tub los rau kuv xwb. Txiv huab tais Nyav thiaj li hais rau Ntsuag Nplais hais tias, Yog hais tias koj tsis lees lus hais tias koj kam mus yuav kuv, kuv yeej tsis tso koj tus me tub ntawm no li. Kuv yuav muab koj tus me tub tua thiab txhoov ib daim zuj zus rau koj ntsia kiag ntawm koj ob lub qhov muag, koj thiaj li paub hais tias mob koj lub siab npaum li cas, es koj thiaj li paub hais tias mob kuv lub siab npaum li twg thiab. Thov koj cia li mus nrog kuv nyob thiab ua kuv tus poj niam, kuv mam li hlub koj tus me tub ntawm no tam cuag li kuv yug, kuv mam li coj koj thiab tus me tub ntawm no mus nrog kuv nyob. Ntsuag Nplaim yeej tsis kam kiag li, nws tsuas hais tib lo lus hais tias nws lub siab lub ntsws tsuas muaj Nraug Yaj xwb. Thaum ntawd txiv huab tais Nyav chim thiab npau taws kawg nkaus, nws thiaj li txheev zog ib zaj khawv koob rau ntawm nws lub nrig cig nplaim liab ploog, tsa loo rau saum ntuj tab tom yuav ntaus tuaj mus rau Nuj Txeeg. Ntxhais huab tais Ntsuag Nplaim thiaj li tau txhos caug ntua thiab tsa loo ob sab tes thov kiag hais tias, Txiv huab tais Nyav, thov koj lauj, thov koj tsis txhob ua li cas rau kuv tus me tub. Kuv mam cog lus rau koj hais tias kuv kam mus nrog koj nyob thiab mus yuav koj lawm, es thov koj tso kuv tus me tub xwb. Thaum Ntsuag Nplaim tab tom hais li no xwb, Nuj Txeeg saib zoj, ua ciav nws niam cia li yuav kam mus yuav tej tug neeg phem tag npaum li no li lawm. Nuj Txeeg thiaj li tom tib kaug tib teg rau ntawm txiv huab tais Nyav sab tes, hnov txiv huab tais Nyav sab tes mob deeg daws ntshav ntws si. Txiv huab tais Nyav tso plhuav xwb, Nuj Txeeg cia li khiav tus yees mus rau tom Ntsuag Nplaim lawm. Thaum Ntsuag Nplaim pom dheev nws tus me tub Nuj Txeeg khiav los mus xwb, ua rau nws zoo siab kawg nkaus li. Thaum ntawd ua rau txiv huab tais Nyav sab tes mob kawg nkaus, nws chim heev li. Nws thiaj li tsub zog nws lub nrig ntaus tib teg puag tom no tuaj mus rau puag tom Nuj Txeeg thiab Ntsuag Nplaim nkawd. Pom nws lub nrig khawv koob tuaj mus raug tib teg rau ntawm Nuj Txeeg nraub qaum, ua rau Nuj Txeeg cia li khiav thiab mus ntog kiag rau ntawm Ntsuag Nplaim xub ntiag. Thaum ntawd Ntsuag Nplaim hnov mob lub siab kawg nkaus, saib zoj nws tus me tub qaug pes coog rau pem hauv pem teb lawm. Ntsuag Nplaim thiaj li cev hlo nws ob sab tes thiab mus rub tsa loo nws tus me tub sawv tsees los, ntshav ncauj ntshav ntswg ces ntws si xwb. Tsuas hnov nws tus me tub hais ob lo lus rau nws hais tias, Kuv niam, thov koj tsis txhob mus yuav tus neeg phem ntawd. Thiab tus me tub Nuj Txeeg tsa suab hais ntxiv hais tias, Kuv niam, hnov mob mob kuv ib ce li os. Thaum ntawd Ntsuag Nplaim rub hlo nws tus me tub coj los puag kiag rau ntawm xub ntiag, tsa loo suab hais rau nws tus me tub hais tias, Me tub, ua li cas rau koj lawm? Mob koj qhov twg? Thaum ntawd tsuas hnov Nuj Txeeg tsa suab hais rau nws niam hais tias, Kuv niam, mob mob kuv lub hauv siab li os. Ntshav ces ntws si ntawm qhov ncauj los mus lawm xwb. Ua ciav Nuj Txeeg lub taub hau txawm cia li muag nthav, txoj sia txawm cia li tu nrho lawm. Es noj qab nyob zoo rau kuv tsoom phooj ywg tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Twb yog tias tau ntev loo no lawm kuv tsis los tshawb nrhiav kuv cov dab neeg li lawm, ces kuv tham tsis nco qab pem ntej tsis nco qab nram qub qab li lawm. Kuv tsis tau rov qab los mus nyeem thiab mloog nram qub qab li lawm thiab ces kuv thiaj li tham tsis nco qab pem ntej pem qab li lawm los thov nej zam txim thiab. Kuv mam li phab nyas nyas rov qab los mus tshawb nrhiav kom muab tham tau zoo thiab ntxaws dua qhov ntawm no rau peb tau mloog nawb mog. Txawm yuav tham zoo li cas los thov nej ho zam lub txim pub thiab. Txawm yog yuav zoo ib yam tij Kaus Loos hais yuav tham tsis muaj qab muaj hau li los vam thiab cia siab hais tias nej yuav txhawb nqa kuv mus rau yav tom ntej, es kuv tsuas muab tham coj los cheem tseg nyob rau ntu no xwb. Es thov ua tsaug ntau ntau.